anakku naiatong. Puji Tuhan ay ibana mga pulna marasahi sogolu dan memenuhi tanona dan aroni. Puji Tuhan di sana namamu dosa sudah malupahi naliula ban hangoluat tabe. Puji Tuhan nang tung surah roar sak lirohai diurupi homanaon nadok-dok di ngolumi. Puji Tuhan nang manaon ho di pardalanan mi ay dumsal puna marukil romalas ni